Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım güzeller güzeli Demet Özdemir ve yakışıklı oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan olacak. Doğduğun Ev Kaderindir adlı dizinin başrolüne çekilen ikili güzel görüntüleriyle sosyal medyada gündem oldu. Ben de görüntüleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.